Комиын нёль видз-му овмӧс да кык фермер вермисны конкурсын да ӧні босьтасны мелиорация нуӧдӧм могысь сьӧм. Ставнас 18 миллион 200 сюрс шайт. Та весьтӧ лӧсьӧдасны 233 гектар му. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь. Субсидия выдаётся по двум направлениям. Это ремонт мелиоративных систем общего и индивидуального пользования на осушаемых землях, включая разработку проектно-сметной документации на проведение, и культурно-технические мероприятия на сельхозугодьях, которые включают в себя расчистку земель от деревьев, травы, камней, выравнивание и первичную обработку почвы. Отмечу, что эффективное использование земель сельхозназначения, особенно в республике, зачастую невозможно без мелиоративных мероприятий. Чтобы максимально обеспечить хозяйство качественными кормами, аграриям необходимо более активно заниматься мелиорацией. Видз-му овмӧслӧн ёна колӧны выль уджалысьяс, содтіс Владимир Уйба. Та серти том специалистъяслы вештӧны 500 сюрс шайт, а зільысьяслы 300 сюрс. Таво сьӧмсӧ вештасны 54 мортлы. Ставнас артмӧ 5 миллион 800 сюрс шайт.